Wel, dyma chi ddyn pwysig a phrysur iawn yn ystod y sioe. Prif stiward adran y defed, Gwyn Davies. Wel, Gwyn, chi wedi cael wythnos a hanner, ydyn ni'n dweud? Odi, mae wedi bod yn wythnos eitha prysur, ond mae wedi bod yn hyfryd hefyd. Chi'n dod fan hyn bob blwyddyn, chi'n cwrdd â wahanol bobl, a dyna beth i fi wrth y modd. A mae yna, allai bod yr enw prif stiward fi, ond ni'n tîm. Tîm i ni'n gweithio â'i gilydd, a mae tîm bendigedig gyda ni. Mae'r un stiwardiad maen nhw'n dod nôl o flwyddyn i flwyddyn. Ond ni'n cerdded lan fyna nithwr, da 3 person ato fi. Gwyn, os wyt ti eisiau stiward, dire ato fi, byddai'n licen i ddod i stiwardio. A pan bod chi'n cael bobl fel la, a rhain yn bobl weddol ifanc, a mae llawer o bobl bach ifanc wedi dod mewn ato ni leni, a dyma'r dyfodol yn dyfech, wedi ni ddim yn mynd i fod ma'n hir iawn, a byddwn ni'n edrych ar y borfa ffordd arall. Ond na, mae'r bobl na, dyna nhw i gadw'r sioe i fynd. Edrych ar dosbarthiadau, o'n i'n meddwl yn y Texel fyna ddoi, bobl ifanc yn dangos, a chi'n gweld nawr ffrwyth y gysylltiaeth y tywysogion ifanc. Maen wedi bod trwy'r hwnna, a mae'r profiad gyda nhw i fy mlaen, ac mae hwnna yn rhoi colondid mawr. Dim bobl dros 100 dros 30 sy'n dangos, ond mae'r cyfeilldaredd wedi dod lawr o tan 10 ar 20 erbyn hyn, siŵr o fod. Ac mae hwnna i'r colondid a gallu gweld y dyfodol yn glir. Ond chi'n sôn am y stiwardiad, mae'r un holl bwysig yn rhoi o'i amser yn rad ac am ddim hefyd. Yn y tîm, y gwaith tîm yma. Ond ych chi siŵr o fod yn dod ar draws nifer o gymeriadau a straeon hefyd yn ystod yr wythnos? O, ydyn. Chi'n gwybod ar y dydd Mawrth oedd yn ar y Blue Texels. Goffon ni gorffen berniadu am gyfnod ac sôn nhw mlaen noswaith ni. A mae'r Blue Texels wastad gyda nhw, mae cystadleuaeth fach gyda nhw i'r tywysogion ifanc o fewn i bryd. Oedd cael y mab Martin Civil, ffrind mawr, o Ddimbych yn y grwt bach yn dangos yr beirniad yn mynd, beth yw enw yr hwrdd, ddim yn siŵr beth oedd enw, Gary, lle oedd enw, dwi'n yn siŵr. Ac wedyn ei wedi, beth yw bachgen nemer, drychwch tan o fe chinan. Ond i'n meddwl, hwnna mas o blentyn 5 neu 6 oed, oedd i'n meddwl bod e'n meddwl cyfen glad yn dyfe, ar ei gorau. Ni'n clywed y storion yma ar y teledu, y comedians yma, ond amser bod cymeriadau hynna, dyna'r dyfodol. Ydyn ni weidrwydd. Ond beth yw'r uchafbwynt wedi bod i chi? Mae llawer wedi bod i'ch uchafbwyntiau. Wel, dwi'n gwybod oedd hi'n hyfryd i cael gweld y Proctors yn ennill ar yr oen, achos o'n i'n siarad â Steve Smith nos lun ar ôl y gwyniadu. That lamb is going to take the champion of champions, Gwyn. Do you think so? And he said, look, we've had 2 lambs as champion of champions in the last 5 years. It will be the 3rd one. Ac, hyfryd o gael gweld Cinderella yn ennill y prif bencampwriaeth. Ond mae llawer o bencampwriaethau wedi, dosbarthiadau cryf iawn wedi bod. Mae y defed Torddi lawr fyna, y defed Dion, y defed Mynydd hwnna, a'r Biwlas Beckl yn neud mor dda wedyn. Achos diw'r hen Biwlas, dyn nhw ddim yn cael yr amser gorau ar hyn o bryd, ond pan bydden nhw'n dod mas i'r sioeau fan hyn, maen nhw dod allan, a mae'r bobl ifanc eto, Eirwyn, Iestyn, y boes na, maen nhw'n gallu troi nhw allan mor dda, a mae'r cefnogaeth wrth gwrs gyda i tad a'i daci ac yn y blaen, Mike Hemmings, mae Mike siwr wrth i fodd, bod nhw'n neud yn dda. A wedyn, y bobl ifanc, dyna'r bwyntiau fi, cael gweld y bobl ifanc yma yn dod ymlaen. Dyna'n sicr un o gryfderau'r sioe, ynddo fe? Y bobl ifanc yn disgleirio. Ond Gwyn, diolch o galon i chi am bopeth chi wedi gwneud a lwc dda i chi nawr am y sioe nesaf. Mae'r ffairiad yn ei gyntaf nawr, a fi'n siŵr bydd hwnnw eto yr un mor llywyrchus gobeithio. Ond diolch i chi fel y cyfryngau, chi wedi rhoi cyfraniad arbennig fel arfer i ni dros y sioe. Gallai bethau diolch gormod. Ni yn gwylio chi nos yn y garafan ar rwle moned bach yn blaen ni. Ond na, gret, diolch yn fawr i chi. Diolch i chi. Mwynhewch nawr. Gawn ni ar ôl.